Noswaith chi gyd a chroeso I Cymanfa Garolau rithiol Eisteddfod Genedlaethol 2020. Gobeithio bod chi gyd yn okay. Gobeithio bod chi gyd yn gallu gweld ni, a bod chi'n gallu clywed ni, a bod llonlleo mince pies a cwrw a te dros y lle I gyd a chi yn barod, achos ni'n mynd I gael good sing-song, rwch trad lan a joiwch, okay? Gai roi croeso i'r cantorion tu ôl I fi, chi gyd yn ei nabod nhw, dwi ddim yn mynd I enwi nhw achos na siŵr fod cael enw nhw'n wrong bod fi'n nabod nhw. Felly, maen nhw'n mynd I ganu efo chi, dwi'n mynd I arwain chi lawr y lens, a maen nhw jyst yn mynd I anwybyddu fi achos maen nhw'n gwneud hwnna yn well na neb. Felly, mwynhewch eich hunain, os ysefwch chi ganiadydd, llyfr y caniadydd, na I weid wrthych chi pa rifau yw'r carola yn y caniadydd cyn I ni ganu'n y garol. Felly, ni'n mynd I ddechrau efo clywch lir nef, a yn y caniadydd emyn rhif 452 ar y dôn Mendelssohn, sef 377. Felly, clywch lir nef, mwynhewch, moriwch, ymlaciwch. Diolch. 3A. Diolch yn fawr. Trwch glap eich hunain. Diolch yn fawr. Fab. Felly, newn ni symud mlaen i'r garol nesaf, sef o dawel ddinas Bethlehem. Nawr, mae hon yn y caniadydd hefyd, a rhif 451 yw hon. Ar y dôn, rhif 376 Forest Green. Unrhyw un sydd yn fans o bêl-droed, nid Forest Green Rovers o ail reng yr English Football League yn ei siarad am fan hyn, okay? Felly, shout out I Forest Green, os ydych chi'n gwrando. Mae Rodri'n fan, so... Felly, newn ni ganu o dawel ddinas Bethlehem, mi'n credu beth newn ni just chwarae'n biti chydig efo'r lleisiau
Bennill gyntaf o Dawel Ddinas Bethlehem, wnawn ni gael pawb yn canu. Wedyn yr ail bennill, gawn ni'r merched i ganu, y ladies i ganu, a wedyn y bennill olaf, gawn ni bawb i ganu. Neu, os ych chi moyn, fydda i ddim yn gwybod, canwch bopeth os ych chi moyn, sai ddim callach. Ond fan hyn, wnawn ni pawb pennill gyntaf, ladies ail bennill, a pawb pennill olaf. Felly, ar ôl 2, please, Rhiannon. Ar ôl 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ladies, Hyfryd, a pawb i'r bennill olaf, Hyfryd iawn. Os ych chi'n sefyll, allwch chi eistedd. Joiwch. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch. Felly, pan wnaeth y Steddfod Genedlaethol ofyn i fi i sorto hwn mas, sorto'r gymanfa mas, nes i feddwl fydde fe'n syniad eitha neis, jyst i gael cwpl o gantorion i ganu efo chi, efo fi. Yn hytrach na bod chi jyst yn gwylio fi'n flapan am beth i o flaen y camera, achos sneb angen just gweld hynna. Felly nes i ofyn i'r 4 arbennig yma tu ôl i fi. A o'n i'n meddwl, chymod beth, falle fydde fe bach o treat i chi. Os fydden nhw'n paratoi, falle can yr un, i chi gael just sit down, i chi gael eich 6 mince pie a'ch ail beint, a chi just joio. Felly, mae'r 4 ohonyn nhw'n mynd i ganu unod fach i chi rhwng carolau, i chi gael just joio. Felly, heb swnio'n rhy eisteddfodol, fi'n mynd i weid wrth rhain i allu gadael am eiliad, os ych chi eisiau just mynd i gael eich mince pies chi. Mae gwawr yn mynd i ganu unawd i chi. Felly, sut fydde Steddfod yn neud e? Ceiwch y drysau, gwelwch yn dda, pob chwarae teg. Dim cwn mewn fan hyn, please. Rhowch y drink na gadw. Mwynhewch, mae gwawr yn mynd i ganu can fach hyfryd i chi. Joiwch.
Joiwch chi hwnna? Do, ni fyd. Diolch yn fawr gwawr. A diolch Rhiannon hefyd, falle bod chi'n gallu gweld Rhiannon yn y cefn fyna. Mae yna. Ffantastig. Diolch gwawr. Lush. Felly, mince pies lawr, a'ch tro chi unwaith eto. Ewn ni mlaen i ganu... Beth ni'n ganu nesa? Y preseb. I orwedd mewn preseb. Felly, yn eich caniadydd... Ydyn nhw dal yn galw fe'n caniadydd? Caneuon ffydd? Caniadydd? Yeah. Yn y llyfr ymynau, ffindiwch chi orwedd mewn preseb. Yn llyfr i, fi'n credu mae'r caneuon ffydd yw 450 yw'r rhif y geiriau. A wedyn tôn rhif 375, y preseb. Felly... Chi gyd yn gwybod anyway, sy'n eisiau geiriau arno chi. Beth ni'n mynd i wneud fan hyn fi'n credu yw, y bennill gyntaf, i orwedd mewn preseb, wnawn ni gael pawb i ganu. Yr ail bennill, gewn ni just y dynion i ganu falle. Allwch chi ganu'n insain, allwch chi ganu rhan tenor y bas, allwch chi ganu llinell y soprano, os ych chi moyn, sy'n mas da fi, fyddwn ni ddim yn clywed chi ta beth. Trydydd pennill, gewn ni just y ladies, y merched, i ganu Tir Iesu ymhymyl. A wedyn, gewn ni weld siodeithau, falle newn ni gyd jyst ganu'r bennill cyntaf eto, ond newn ni pawb pennill cyntaf, dynion ail bennill, merched, trydydd pennill. Lovely. Ar ôl 2, please, Rhiannon. 1, 2. Just y dynion a... Ladies, 1, 2. Felly, dyna ddiwedd y gan, ond fi'n credu falle bydde fe jyst yn neis os ni gyd yn canu'r bennill gyntaf unwaith eto, mor hyfryd oedd y ladies yn canu fe. Newn ni jyst ganu'r bennill cyntaf unwaith eto, pawb yn canu, i orwedd mewn preseb. Ar ôl 2, 1, 2. Hyfryd, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, treat bach arall i chi nawr. Mae Rhodri wedi paratoi ei, sut allai weid, best Caryl Parry Jones impersonation i chi. Caryl, os ti'n watcho, just paid tweeto fi, tweeto Rods, achos i fersiwn newe. Felly,
Mae Rodri mynd i ganu Gwyl y Baban i chi. Fi'n siŵr fyddwch chi'n canu gatre. Canwch efo Rodri, bydd e'n canu da chi. Joiwch. Diolch Rod. Allith bawb arall jyst fynd i eistedd i roi pressure ar Rodri. Mwynhewch. Diolch. Hyfryd iawn. Diolch Rod. Ffantastig. A diolch Rhiannon hefyd. Lovely. Felly, ewn ni straight mlaen fi'n credu i ganu Carol bach arall. A tro yma, ni'n mynd i ganu Ganol Gaeaf Noethlwm. Yn eich caniedydd, y geiriau yw rhif 466, 466, 466. A'r dôn yw Cranham, rhif 390. A'r dôn yma, fi'n mynd i roi ffaith fach ddiddorol i chi nawr. Dwi ddim, siwr fod ddim yn ddiddorol o gwbl, ond mae'n ddiddorol i fi. Cyfansoddwr y dôn Cranham, Gustav Holst, yw'r un boi a gyfansoddodd World in Union ar gyfer Cwpan y Byd Rygbi. Na chi ffaith y dydd. Nadolig llawen i chi anreg special i chi.
Croeso. Felly, ganol gefnoeth nhw, mi'n credu wnawn ni just pawb I ganu pob pennill fan hyn, achos mae'n hyfryd. Relax, sy'n mi eisiau morio canu fan hyn, just mwynhewch. Mae'n dôn gorgeous. Felly, mwynhewch, diolch. Rhianna, allwn ni gael 4 bar. 4 bar olaf, please. 1, 2, 3, a... A phawb eto, a. Diolch, hyfryd. Felly, nesaf i'r llwyfan ar yr 1988 yw Hyw Eiron Bach, please drwch chwarae teg iddo fe, achos I dro cyntaf fe'n canu ar y llwyfan, okay? So byddwch chi'n neis iddo fe. Mae fe'n mynd I ganu can, wel, sy'n really angen rhoi lot o intro i'r gan yma, ond siŵr o fod, tu ôl, o na i ddim, achos fydd pobl yn tweeto ysgrifennu mewn beth yw'r un fwyaf, beth yw'r gan fwyaf poblogaidd. Mae'n gan hynod boblogaidd, nadoligaidd. Dyma Hyw Eiron Bach, ar ôl I bawb arall symud, diolch bawb, I ganu yr hyfryd nadolig Pwy a Wyr.
llais eiddfed am dan 8 yn y se, war y teg iddo fe. A ddi gwisgo siwmper orau fe i Eisteddfod heddi, war y teg iddo fe. Diolch Hyw, hyfryd. Newn ni roi eiliad bach i Hyw gael i anal nôl. A newn ni ganu carol arall. Newn ni symud mlaen i dawel nos. Yn y cynniedydd, y geiriau yw rhif 467 ar dôn dawel nos 391. Ar dôn ma wrth gwrs wedi ei chyfansoddi gan Franz Gruber, bach chi gyd yn gwybod. A ffaith ddiddorol am Hans Gruber, fi wedi sbwylio'r joc nawr, ynddo fe? O'n i'n mynd... Chymod beth, wedai Hans Gruber, Franz Gruber, Die Hard, allwch chi'n neud joc eich hunan mas o fe, ond na fe, dol eich llawer, na chi joc i'r cracker. Silly, ta waith. Rhain ohonoch chi sydd ddim yn gwybod beth yw Die Hard a sydd ddim wedi gwylio Die Hard, pidwch poeni, dyw e ddim yn joc dda iawn. Rhain ohonoch sydd wedi, diolch. Felly, symudwn ni mlaen i ganu dawel nos, a newn ni gael pawb i ganu pob pennill, wel dim ond 2 bennill sydd, felly pawb i ganu y dôn hyfryd yma. Felly, gewn ni y bar olaf, please, Rhiannon, ar ôl 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hyfryd, diolch yn fawr iawn. Allwch chi eistedd nawr. Y nesaf i gystadlu ar yr 19 cerdd dant, tu fas i'r M25, yw Eirlis Myfanwy Davies. Nawr, mae Eirlis yn mynd i ganu can... Wel, sa'n nabod y gan yma, sa'n riod i chlywed i, mae'n gan hyfryd. Felly, dwi ddim yn gwybod pwy sydd wedi sgwennu hi, achos dwi Eirlis ddim wedi gweithio, felly bai Eirlis yw e. Ond fi'n gwybod mae'r teitl yw Can y Bugeiliad. Felly, os oes unrhyw fugeiliad mas na, eich can chi yw hwn. Lovely. Diolch bawb, allwch chi fynd i eistedd lawr. Mwynhewch, Eirlis Myfanwy Davies.
Diolch, Eilus. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Felly, eich trochi unwaith eto, o'ch chi'n lwcus, chi yn lwcus. Ni'n mynd i ganu Carol arall, ni'n mynd i gyd ganu Carol arall. Daeth Crist un plith. Yn eich caniadydd, 479 yw'r geiriau, a'r dôn daeth Crist un plith yw 403. Chi gyd yn nabod y dôn, ta beth. Felly tro yma, fi'n credu beth newn ni yw y bennill gyntaf i bawb i chanu ddi. Yr ail bennill, jyst y dynion. Llwch chi ganu ddi'n insain neu yn tenor bas, hollol lan i chi. Wedyn gewn ni'r merched i ganu'r trydydd bennill. Eto soprano alto neu insain soprano neu insain alto, lan i chi. A wedyn newn ni gael pawb i ganu'r bennill olaf. Felly, pawb yn barod? Lyfli. Newn ni gael y 4 bar olaf, please, Rhiannon. Ar ôl 2. 1, 2. Bechgyn A. Ladies A. Pawb i ganu'r bennill olaf. 3 A. Hyfryd. O, fi'n teimlo'n nadoligedd nawr. Nice. Lovely. Da iawn. Diolch yn fawr. Gobeithio bod chi gyd yn oce. Gatre bod eich lleisiau chi'n dal i fod na. Chi gyd yn oce? Ynddi? Ish. Ydyn, ma'n nhw'n iawn. Ffantastig. Felly, mae efo yn anffodus un Carol fach sydd efo ni ar ôl. Ond, nid Carol fach mohoni. Carol fawr.
o deich ffyddloniaid. Ni gyd yn nabod y garol arbennig hon. Fi'n mynd i roi ffaith ddiddorol i chi am y garol yma. Wel, am y diwn, am y dôn, does neb yn gwybod pwy gyfansoddodd y dôn. Mae Gwawr yn meddwl bod hi wedi gweud ar ryw record rolau pwy nath, ond fi wedi bod ar Wikipedia, mae fe'n gweud does neb yn gwybod. Felly, pwy wedodd Gwawr a gyfansoddodd e diw a oer. Ond boison neu rhywbeth fel yna wedyn sy'n efo fi'n credu pwy oer. Felly, newn ni gyd ganu o deich ffyddloniaid. Yn eich caniadydd, 463 yw'r geiriau a y dôn a Desta Fideles 387. A newn ni gyd ganu pob pennill, achos hon yw'r garol orau, really, ynddo fe. Felly, newn ni just morio canu. Mwynhewch eich hunain, rwch eich mince pies lawr, rwch eich peint lawr, sefwch eich trad, a moriwch y gan hon. A wedyn, fe newn ni ddymuno Nadolig llawn i chi, ond nid cyn y gan yma. Felly, beth gawn ni fel intro? Rhiannon, gawn ni... Y llinell olaf. Wrth gwrs, beth arall? 1, 2, 3. Mwynhewch y bennill olaf yma. 1, 2, 3. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi hefyd. Rwch glap iddyn nhw. Yn siŵr bod chi'n clapo. Rwch glap iddyn nhw. Felly, cyn i ni fynd, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi am wylio a chanu a mwynhau gyda ni. Ga i roi diolch personol i'r Eisteddfod am ofyn i fi i wneud hwn. Mae wedi bod yn bleser llwyr, a diolch yn fawr i'r Eisteddfod bod chi dal yn cynnal y peth yma yn ystod y flwyddyn a'r sefyllfa mor drychinebus. Mae wedi bod yn bleser cael canu. A diolch hefyd i Howell a chanolfan a capella. Howell sydd tu ôl yr holl gamerau a'r sain i gyd. Diolch yn fawr i ti, Howell. Ac wrth gwrs, diolch i'r 4 arbennig yma, a'r 5 hyd yn oed mwy arbennig.
tu ôl. Felly, i gwawr, i Eirlis, i Rodri, i Hyw ac i Rhiannon. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, dyna ni, ga i ddymuno Nadolig llawen, saff, a hapus, a glân, a just gobeithio fydd pawb yn oreit. A cyn gyntaf gallwn ni fynd i 2021 y gorau. A gobeithio falle yn fuan allwn ni gael cyngor lle allwn ni fod yn yr un stafell a'n gilydd, allwn ni just ganu efo gilydd, heb screens, heb masks, a just morio canu. Felly, yn yn ffordd bach personol ni, ni'n mynd i ddymuno Nadolig llawen i chi. Rhiannon, allai gael D7 os gweld ni'n dda? Ar ôl 2, 1, 2. Dymuno Nadolig llawen